Hola, ¿cómo estáis? Soy el Dr. Sergio Iván, especialista en medicina dental del sueño, y hoy vengo a hablaros de los dispositivos de avance mandibular para el tratamiento del ronquido y de la apnea del sueño. Este dispositivo que os voy a enseñar es de la marca Orthoapnea. Es probablemente el mejor dispositivo que existe hoy en día en el mercado. Como vais a ver, este dispositivo es un dispositivo bimaxilar, tiene una férula superior y una férula inferior en la que viene determinado el avance. El avance mandibular va a depender de las características del paciente, de las características de severidad de su apnea y de otros componentes que tu especialista tiene que valorar a la hora del diseño. Es un aparato fabricado en nylon, es un material de alta resistencia, prácticamente irrompible. Como veis, va unido por unas levas y un seguidor que lo que hacen es no permitir que la mandíbula se vaya hacia la garganta, hacia la vía superior, generando un bloqueo a la hora del sueño. Es un aparato muy cómodo, es un aparato muy estable, es un aparato que funciona muy bien y que recomiendo como alternativa a esos casos, a esos pacientes que no responden correctamente a la CPAP, que no están cómodos con ella, o en esos casos de apnea leve y moderada en los cuales van a estar indicados este tipo de dispositivos. Hola Samuel, ¿cómo estás? Muy bien. Este es tu dispositivo antirronquido. Te lo voy a colocar para que veas un poquito cuál es la retención y te va cómodo para hacer los ajustes que sean necesarios, ¿vale? Voy a colocarte primero la parte superior y vas a llevar la mandíbula suavemente a buscar el contacto y a cerrar. Te va a llevar el aparato solo, no vas a tener ningún problema, ¿vale? Vale. Permíteme, abre despacito. Es importante cuando te lo coloques no pillarte las mejillas, ¿vale? Te lo colocas suavemente, lo presentas, te separas las mejillas y colocamos el superior. Y ahora vas a llevar suavemente la mandíbula en una posición adelantada, avanza un poquito, busca y cierra. Y ya lo tienes puesto. Perfecto. ¿Qué tal? ¿Cómo lo notas? ¿Cómodo? Muy bien, muy cómodo. No aprieta demasiado, ¿verdad? Permíteme que veamos la retención. Abre un poquito más, fuerza de apertura. No se suelta solo, ¿verdad? Muy bien, mantiene la mandíbula. Vale, te lo voy a quitar. Abre. Muy bien, y ahora de un lado y de otro. Fantástico. Muy bien. Pues está muy bien ajustado, se retiene por sí solo, no debe tener ningún problema. Muchas gracias.